alipomena makana kuti ine sindimalira ndikhala pakana kale ayi eti tonse tikuvomera kuti ifeyo tikupita kumanda. Tikakhala kumanda nthawi yayitali nthawi yochepa akuziwa ndi Allah, pambuyo tizusidwa pa tsiku la kiyama, pambuyo tizayamba kupanga accounts. Iweyo unakhala zaka izi, unapanga izi zonse zilipo. Kale munthu amavutika kuti amvetse kuti angelo asunga bwanji zinthu zambiri zaka 40 zaka 50 zaka 60 azisunga bwanji. Lero ndi ize mwafuna ndi ma memory card eti ndi ma memory card eti kapena angelo so ndi ma memory card. Okay, wabwera Mustafa iyi memory card yako kuichosa kuika mu machine ija, moyo wonse yako ali pa screen sapana. Allah kuponesa siku hii unapanga hichi, siku hii unapanga hichi. Ukakana Qur'ani ikuti chani, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Lero siku la kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, lero kama zao milome zao zikarazomangidwa, zikarazotsekedwa. Watukallimuna aydihim, Allah apangisa kuti kono yambe kuyankura, mau atuka pa mikono watukallimuna aydihim, ineyo nagwiratikana, ine nabaichi, unamenya huyu tukiyankura ndani kono. Watashhadu arjuli, mapazi, miendo ayamba kupeleka umboni kuti siku ija naenda. Muntu ujaeka ayamba kuganiza kuti kuti mwanjiso iwe ndimakupangira kuti iweyo usangalale lero ukupeleka umboni kuti ndikapasidwe chilango. Kwina arjani mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu pa siku la kiyama azani na kuti kitabu hii bwanji, kitabu itiyo yatu imene zarembedwa zotikuza ifeyo kuti ifeyo pa dziko la pansi makhala bwanji. Kodi kitabu hii chani? Sina siye la yughadiru saghiratan wala kabiratan, sina siye china chilichonse chaching'ono kapena chachikulu koma yaitsunga bwino. De palibe kotawira pa tsiku la kiyama. Ukakana Allah zanga kuti play izabweratu, iweyo ukuziona weka pa tsiku lija zimene umapanga. Zonse izi nikuyankhula kuti tibweretse chinthu chimodzi mutu mwathu, kuti tikale ahlul Qur'an, tikale anthu a Qur'an, tikale anthu a Qur'an.